dala ty trikové skanty, čemu se vydal, že už došli, protože to dá nějaký univerzitní ony, ty nové robota, tak a postavě robota, který dala ten kumbit, tak to se pravě si dá. A on by se fakt vědět, že trikové skanty, tak to vlastně. Ještě bylo dobré? Jedině, co jsem si opatřil, je to, že keď máš dvě kolekska, tak se musíš otočit od 10 stupňů a keď máš 3, tak se musíš otočit asi iba od 6. To je jedině, nevím. A nechápem, že prostě, a ještě tam máš 3 motory a vysle dvohy, máš reálně nie, protože keď plášiš, tak to máš ještě horší, lebo tie dva jdou žíkovo. A síla je menšia a ten jeden moc nejde, protože... Ty som to radšej povedal. Tak tak síla je menšia, keď tie dva tlačia šikmo, tak keď tlačí dolovo. Takže pri vytlačení nemôžu byť silnejšie a to otočenie sa nemôže byť taký zrychlovák a proste otočíš sa okolo svojho stresu z dvoma a šikmo je ešte ešte dva. To proste ja som zrychlal a ešte máš úplnú tam raz na schovalu na vyššie a podobné vlosti. Ja som to vyšiel neoplatil, ale ja som to. To som len hlupý. Povedzme niečo, čo mi bude. Ready? Thank you.